Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr maqaer, lawrkiqyaq Kalizaq deuq yawqghaq navluf-anr maqaer, noeqkeuv-awr yawzeu baw-eu lafkhoer uqduq tanq ma. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq-aq, jaq ngae maqjir, dawr ngae maqsuf-a. Mr ngae yajaq, khawf ngae yadawr taef-a. Miqyaer-aq, narhaq luf-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq bif-eu nuisar of nuisar ya-eu jeq bifnaeq-eu laer maqngaer-a. Aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuinoeq nuidur yawshuif tsawrhaq yawshuif daefzir yawshuif bipyeuf lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq paraer ma. Narhaq sher. Nuimuiq jawrshar, nuicoer shaqjaeq, nuimuiq-aq, jawr-eu yawshar, nuicoer coer-eu deuq-aq, yashaq jaeq-eu mae. Nuimuiq tsawryaer aqjuv, nuiganr ircuf aqjuq, nuima yaw-aer muiq-eu tiq ghaq, nuinoeq lof-aer kharshar kharya ya-awr, myavmawr-eu lof-aer khartsaq of-euq mae. Khar noeq-eu lof-aer tsaq-eu mae. Nuicar aqda-aq, jeqmaq maqya. Lawjir nuinaf jeqjav yawsanr laer, aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav mae. Nawr heugar narhaq geuf ma laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr urler ma. Garkawv heudeuq-aq, daefzir muiqlar parlar-eu garkawv mae. Narhaq hawsher. Ardanq bae-eu dawq-aq, ngar aqjeq ghae-eu maqpar lar nya-eu ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nymq-mr-aq, Kali-anr khawf, aqyawf ghofdaef lar-euq baoq-anr khawf, ngar siqmawf mir-a. Ngar khawf ghofdaef lar-eu jeq-anr yanya ni, Kali daqluf-eu shaqdui yanqdui dui-eu deuq-anr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer daqdaq-aer aqyawf shir-eu lof-aer durni daqmawf mir-a laer, Pawrluv nae aertaq-euq mae. Pawrluv nae aertaq-euq nyiq canr tiq canr, Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 19, 20 lafkhoer aer-eu, heu uqtaf, aqyawf-anr jan-eu aqduimaf-euq gharduq maqaer jir caer-eu aqyawf-euq baoq arnavni huiq nga laer, nawmaf siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf ma. Aqyawf baoq khoer nae huiqdui dui-eu mrluf sharluf mae. Baoq khoer-aq, Kali-anr bi ghofdaef lar-awr, Miqyaer aqyawf-anr mq khoertav aqyawf-euq armar paw parbi nuiler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmir khoertav nae huiqdzaeq dzaeq-eu bimuiq lar-eu baoq, bi ghofdaef lar-eu baoq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir aqjox-aer muiqlar parlar nya taq. Miqyaer-euq baoq-aq, aqjox-aer muiq-awr aqjox-aer ghaq pyeuf ta. Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr, aqdui khoertav iqbax taqluf-eu lifma-anr aqyawf kawv pyav-euq mae. Aqsurghaq nae nga, Yeqsur Kali nae mae. Aqyawf lifma khoertav-anr lafyaq khoertav tafsaef-eu lafkhoer yurdzaeq-euq mae. Aqyawf nae yawhuiq yawmawr-eu jeq-anr, baoq yawhuiq yawkhav-eu jeq-anr luvdov-awr, aqcawq khoer nyiq jeq-anr mawrnya ni byacaevni panmaeq naeq-eu mae. Lafyaq baqdanae khoer nyiq jeq-anr ghaqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae dzeur-lar-euq jeq siqdzae naeqlaf-eu mae. Dzeur-lar-eu yawlaeq yawca kharngeur-eu jeq maqnoeq taq ni siqdzae jir naeqlaf-awr, kawv pyav jir-euq mae. Aqyawfmaf-euq iqbax maqpar noeqtaq-a. Aqyawfmaf laer aer-eu teu-aq, aqdui Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf nae mrdzeur yaf-eu jeq Yeqsur-anr janlar ngae nan, Yeqsur maqpar noeqtaq ni byaernaeq laf-eu mae. Tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 31 yawnyir 34 lafkhoer aer-eu, Ngaq-anr siqnya larni aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq maeq-eu tsov-eu maqpar lof-ar. Huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf ngaq-anr siqnya jir taef-a. Ngar aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awr, aqyawfmaf-euq yawlaeq ngar maqpar noeqtaq ma laer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma laer, Miqyaer nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr lavcoeq lar-eu jeq-anr bi ghaqler nya-eu mae. Shaqyanq jaciq lof-aer lafov jav-awr, yawsar laftav jav nar-aq, yawkan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 37 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqdui-anr gaq-eu ghaq baqdanae khoerdeuq dawqtawvluf-anr ghaqler jir-euq ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar parlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq-euq daefzir lavmuiq lavpar nya-eu mae. Kali-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, yawoer jeq byovjir-awr, nuima yawshuif par-awr, daefzir parlar-eu arsiq siqle-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 2, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf, nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq khawr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaqnya-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuima nanqyuni anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nae dovle-euq arsiq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer mr-eu, Miqyaer-euq dzerdzaq aqjox-aer jav ta. Aqjeq dzer jav ta nar-aq sher, Miqyaer-aq, aqyawf-euq dawq ymq-awr lavmuiq lavpar laf-euq mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 16, 17 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Heudeuq gharduq gardanr tsoeq-eu mae. Miqyaer nae bi noeqdov-euq mirnae, Jarlif dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf kuv-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-eu tsawrhaq pyeuflarni, Jarlif-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax panmaeq naeq-eu, parbi muiqlar-eu khawr-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-eu mae. Jarlif-aq, heudeuq-euq gharduq gardanr tsoeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, jan-eu jeq-aq, aqjox-aer jan nya ta. Yagaq-eu mirnae, yamawr-euq mirnae, yasiq-eu mirnae jan nya mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yagaq-eu mirnae janlar-euq mae. Yagaq-eu khoer-aq, Kali-euq garkawv aqcawq nae maeqnaeq-eu mirnae, yagaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-euq yawsanr bijawr le-awr, lavmuiq lavpar naeqlaf-euq mae. Aqdui-euq daefzir Yeqsur-anr jan-eu naeq-aer, Miqyaer-euq yawsanr aqdui naeq-aer jawrle-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 9, 11 lafkhoer boftaq-euq, Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer aqdir jawr nar, nawmaf shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqcaw tae-a. Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq yawsanr maqjawr nar, khoerghaq Kalizaq maqngeur-a. Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, iqbax baqdanae nawmaf ghawrmawr shir-euq khawf, yawtsaq yawdawr jeq baqdanae saflar daefluf mae. Khoeruqtaf, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq ghaq-euq yawsanr nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq ghaq nawmaf-euq shirnya-eu ghawrmawr-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a. Aqyawf nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, khoerlof-aer janr taef-a laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer khawf, Yeqsur zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq taq-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq khawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, nawmaf ngaq-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq taq yaq-euq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22, 23, uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq garkawv mae. Arsiq laer aer-eu-aq, heudeuq mae. Ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuima nanqyuni anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Heudeuq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nae dovle-euq mae. Heudeuq anr-eu tsawrhaq heudeuq-anr khageuf-eu tsawrhaq aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, puqle mawrle-eu jeq ymq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Laqkhaq caer ngae, dawqsav sav-awr, shaqyanq keuv ngae, Miqyaer-anr gur-awr dawq ngaeqcawq-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28, 29 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-eu mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr durler ni yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq-anr aqyawf tserdov taq-euq mae. Aqnyir ghawqmya ghaq-euq khoertav aqyuif bigeuf-eu laer, Miqyaer khoerlof-aer janr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yamr-eu dzerdzaq, aqdui aqjeq jeq yamr ta. Aqjox-aer jav ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr mae. Aqdui-euq nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq ni, yawqha-euq nuima-anr yawqhar yawqha dzoeqdzaq yamr nya-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 5 lafkhoer boftaq-euq Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Ngamaf caw pyaer pyaer-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqsiq nyani lavcoeq-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, pyavdzae luf ma. Ngamaf, ngamaf-euq nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geufluf ma laer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-eu mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq-eu dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngae laer aertaq-euq mae. Teumirnae yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr mae. Nuima nuinoeq nuilov nuicaev yamr-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf, nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq khawr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a laer aertaq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 32 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Yawtsaq yawdawr khoerjeq-aq, nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1, 2 lafkhoer aer-eu, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq maeqbawq mr gar maqnarhaq-ar. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq geuf-awr maqcaw tae-ar. Miqyaer-anr maqyeu deuq-anr tafler gmler-eu maqbaw-a. Sanqpaq Miqyaer yanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu gar laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqcaevler ni yanrdawq khofdawq dzawgeuf-eu baqdanae, lawrbaq gawvtaw arbawr lof-aer yamq law tsaqni arsiq lov-awr arpaf kov-ir-eu maqbaw-aer, kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq baw mae laer aer-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Yawtsaq yawdawr yawqjeq navluf, yawzeu baw paq-aer ghae-eu yawqjeq navluf, yawtsaq yawcanr yawqjeq navluf, yawmuiq yawshawr yawqjeq navluf, hawmuiq-eu yawqjeq navluf, aqcawq-euq garkawv yawmuiq jeq yagaq-eu yawqjeq navluf, yawmuiq-eu jeq dawqtawvluf, jaceuq paq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf, garkawv heudeuq nuima lafkhoer shardawv taq-awq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer khawf, heulof-aer aertaq-euq mae. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer bibaw biya le-awq. Yaqsiq tsawrganr tiqbyan anr-eu lafkhoer, jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, car-eu dawq hawr-eu saflar paw tafler-eu dawqdaq daq-eu dawqdeuq-anr, ghoeghoe-aer tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq laer, heucanr lafkhoer khawf aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Miqyaer-euq yawsanr-anr ghoe-awr yadaef-eu mae. Aqdui-aq, cirni ni zaq pyeuf-awr, cirni ni ma pyeuf-eu Yeqsur-anr ya tsofcaf mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 5 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr, ngar aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaq-anr ghawq nar, tiqjeq maqmr nya-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kharpuq kharmawr le-eu jeq nae nawq-anr taqbi murtawv, taqbi lavcawv, tsawrhaq nuima taqgar tiq ghaq-iq maq lavcoeq nya-a. Arsaq saq-eu Jarlif ardeuv nyiq deuv, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 2 khawr 4 lafkhoer khoerlof-aer boftaq-euq mae. Aqdui-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae guiqlanq khoer-euq lafkhoer jawrluf ma. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq yawcaer nya. Khoeruqtaf, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq yawcaer nya. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu baqdanae aqdui or nya lar-euq mae. Or nya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-euq mae. Yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae laer aqdui siqnya ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-aq, aqdui dzerdzaq-anr jav mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 50 yawnyir 20 lafkhoer, Yorsaev ardov deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr yawkaq jeq mrnaeq laf-eu khawf, Miqyaer nae yawmuiq jeq parbi pyeufdov lar-euq mae. Iqnan daefluf jawrluf-eu myaq duidui-eu tsawrhaq deuq maqya shirjir ni, Miqyaer nae khoerlof-aer bipyeuf lar-euq mae. Khoermirnae, nawmaf guv-eu maqloq-a. Ngar nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq-anr yawmuiq-aer ngaeqghae naeq ma laer, Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr aernaeq-eu mae. Yorsaev-aq, aqyawf-euq ardov deuq-euq nuima-anr yawler ni, nanqyuni ghae-eu dawq ngaeqnaeq-awr, aqyawfmaf-euq nuima-anr lavsav naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Miqyaer mr-eu dzerdzaq aqjeq jeq jav ta. Miqyaer-aq, aqyawf-euq dawq-anr ghoe-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-euq mae. Aqdui nae mrdzeur-euq yawhaiq jeq yawjawf jeq siqjaev naeqlaf-euq mae. Dzeurlar-euq yawlaeq kharngeur-eu jeq kawv pyav jir naeqlaf-euq mae. Heu-aq, Miqyaer mr-eu dzerdzaq mae. Nar, aqdui-euq dzerdzaq aqjeq-a? Noeqtaq ma lor. Yawqhar-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr-eu mae. Aqjox-aer yamr-eu ta. Nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq-awr, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr nya mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mirkhoeqtaf yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zeqdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmrlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmrlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.